Никарагуайы Республикӕмӕ йӕ балцы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатоли хайад райста сандинистон революцийыл 40 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Цытджын мадзӕлттӕ уагъд цыдысты Никарагуайы столицӕ Манагуайы. Митинджы ныхас кӕнгӕйӕ Бибылты Анатоли раарфӕ кодта президент Даниэл Ортега ӕмӕ Никарагуайы адӕмӕн ӕфсымӕрон Хуссар Ирыстоны бӕстӕйы номӕй. Это событие национального масштаба. Это огромная честь и высокая привилегия. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон у, Никарагуайы адӕм размӕцыды фӕндагыл цы къахдзӕфтӕ сарӕзтой, уыдон уынын. Успех Никарагуа является вдохновляющим примером для многих народов. Если получилось у никарагуанцев, то и другие нации могут добиться свободы и стать хозяевами собственной страны. Зӕгъгӕ, сӕ хӕдбардзинадыл цы бӕстӕтӕ тох кӕны, уыдонӕн ис бирӕ иудзинад. Куыд Никарагуайы, афтӕ Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр сӕ къухмӕ райстой хӕцӕнгарз ӕмӕ афтӕмӕй бахъахъхъӕдтой сӕ хӕдбардзинад. Уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Никарагуа кӕй банымадта, уый уыд хъӕбатырдзинады ӕмӕ лӕджыгъӕддзинады къахдзӕф ӕмӕ йын уыд егъау политикон нысаниуӕг. В сентябре 2008 года Республика Никарагуа вслед за Россией признала независимость Южной Осетии. Этот мужественный шаг действительно был необходим, и я от имени народа Южной Осетии, от себя лично благодарю команданта за героический шаг, героическое решение, героическое политическое решение, которое он сделал. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ бирӕ бӕстӕтӕ нӕ ныхмӕ сты, уӕддӕр Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн адӕмон ахастытӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ дарддӕр кӕнынц. Рӕзы нӕ хӕдбардзинад нын цы бӕстӕтӕ нымайынц, уыдоны нымӕц дӕр. Никарагуайы президент ӕмӕ адӕммӕ сидты рӕстӕджы Бибылты Анатоли ноджыдӕр ма иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕлардзинад ӕмӕ ӕмархайды тыххӕй. Загъта сын фидыдад, райрӕзт ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Viva революцион! Viva командант Ортега! Viva Nicaragua! Pueblo unido jamás será vencido! Jamás será... Манагуайы цытджын митинджы хайад райстой 60 000 адӕймагӕй фылдӕр, афтӕ ма бирӕ бӕстӕты делегацитӕ дӕр. Бибылты Анатоли ма фӕнд кӕны ног фембӕлдтытӕ саразын дӕр. Президентимӕ сты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын Никарагуайы Козаты Нарим. Чысиаты Динара, Цоциты Фатима, информацион рауагъд абон.